À peu près عندنا c'est les mêmes visions، هما les visions تاعهم parce que ils ont quand même une production agricole complémentaire علينا، وكاين حنا حوايج حنا عندنا هما ما عندهمش. Et le but c'est ça، باش يتلاقاو، باش ان شاء الله يتلاقاو les opérateurs économiques et les deux chambres de commerce pour développer هاد le secteur. Et en plus la politique algérienne actuellement ماشي باش نجيبوا uniquement الحوايج من الخارج ونستهلكوهم، ما راناش contre طبعا، وانما حتى باش حوايجنا ان شاء الله و les produits agricoles تاعنا، المنتوجات الصناعية الفلاحية تاعنا ان شاء الله تكون مقبوله. وخاصة الان رانا رايحين avec un nouveau système de code à barres algérien باش نعودوا les produits تاعنا ils sont accessibles, que ce soit en Europe ولا en Afrique ولا ailleurs. Nous respectons beaucoup et nous apprécions votre politique économique, que vous voulez produire toutes les choses en place. Et ça signifie que nous ne sommes pas intéressés de vendre les produits que vous n'avez besoin pas. Nous voudrons vous vendre les produits et les marchandises qui peuvent vous aider avec augmenter votre capacité de produire les choses ici, de faire l'industrie algérienne plus compétitive, comme machines agroalimentaires, agriculteurs, comme les pièces détachées pour les voitures, pour les systèmes de transformation des moteurs de voitures d'essence à GPL. Il y a les trois entreprises de ce secteur. نسبة التعاون الجزائري البولوني نسبة ضعيفة، يجب العمل على رفعها، وذلك بالاتكال على القدرات البولونية، خاصة كما أكد في المجال الصناعات الغذائية، ونحن في فترة تأمين الغذاء بالنسبة للجزائر. هي فرصة للمستثمرين الجزائر للتعرف على نظائرهم البولونيين، التقدم بخطوة في هذا الجانب. الجزائر تدخل في استثمارات مباشرة بعد التحويل والإنتاج وقطاع السيارات. الآن تأتي شركات في الدرون وشركات في القطاع غيار السيارات لتدعم الشركات الجزائرية المصنعة في صناعة السيارات الجزائرية، منها الفيات والفولكس فاجن والمرسيدس الجزائرية، ويوجد مجالات أخرى فيها البناء وحتى تصدير الحليب، وربما تطوير الحليب هنا في الجزائر لصناعة الغبرة الحليب، وتكون هذه مبادرة جيدة بين الدولتين.